khapang ni takuk tai bukuk song mothai ne lepti bai tudul jak Royal Borok Army ni bwkhak tui haino hai tirpra hasteni jotto lukurongo saklai piro edisi chongmari pai thangmani yagulo phano tiprasa bai tiprasa bulai toklai wngmani aborok belai no wanama singsa tei kirima singsa tipra hasteo democracy eba ganatantra phaimani ulo kwbangma chongmari lai thangmani nukha buini dophani borok rokno obohai wngmani nukyaku East Pakistan ni phaiui chini ha tei nok huk refugee punarbason chai langon jar bumi tar hini segui namani tabuk hingke CAA ni bisingtui raida bisingo khobjakya illegal immigrant rok no legal banokmani aborokle tei nukliya de norok tiprasa bai tiprasa takuk bukuk thansa baksa wngui chini manthaino taisa segui kifili tunani abole muito kwrui khade abono muito tongkhe mothane okra chakra tei kusuk beremni dagimung tei saklaimung no khanana nangmule o jagao tai kesa manui chwng nugo thanchani khorang tei kobongmung khwnawi tai kubuni mothani phainai rok especially East Pakistan ni phainai 1G bai tuiduljak party ni phainai rok tabuk phano borokni agini tongmung kwcham slaiyaku borok dipra mothani kubai chumui borokni sak motok tei musung tei personal agenda implement khlai tongo omohai akol tei culture tipra sarokni bisingo agio tore tong norok wansugui naidi chongmari paidorobni gotona sak bai sak tanchiklaimani bisingtui buini dophani borokno tamo message himani klaikha thanchani bana tolao phaiui mohai oroi poroi khlaimani abo belai no chaya abono muthakna bagui joto nono chwng kobok jau norok dakti dakti o samung sitra khlai tongmarokno muthakna khlaidi tumung norok muthakya hingke chwng samungo nokhornai hani lukurok baksa wansugui mano mothai ne lepti tei chukya mungsa khlaimaya hinui phiya takuk tei bukuk song norokno chwng sana muchungo chini bororok joto block area sub-june june amchaio no tongo norok bai sijakya haike tongbaio nangmani jora hingke srapchabai no samungo nokhornai paithago tipra hasteni joto lukurokno sobani chibai yafarui hasuk sawui no tini ni kok muthakka Royal Borok Army ayuklok thun mothai ne lepti ayuklok thun hambai।